Nizan ah tini tini zan ah kan fale degree an kan lakpiak i Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak tampi kan nei. Kan fale dang zong i zuam chin rih u. Cunin degree kan lakmi zong kha a sang deuh, a ṭha deuh kha ong biapi tukmi a si. A tang rihmi kan fale zong zeidang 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 nak zongin fimnak hi Pathian zong nih a duhmi si kan herh bikmi a si. Zuam chin rih u. Na zan ah degree kan lakpiak ṭhanmi kan fale cungah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Calong si loin atu kan chairman in chim bang sangkip i ṭuanvo pek tikah Khrihfa upa nih tlangtlak kha a hau, hla kawl kha a hau, sawm kha a hau, group tuah in calong a si rih lo. Chiatnak ṭhatnak ah chiatnak siseh ṭhatnak siseh sang Khrihfa pa nih khan ṭha tein mah le sang kilkawi khawh an zaw maw an fak maw an dam maw a chungkhar kha an buai maw ti tiang zong kha ṭha tein an fale he an vak vai sual maw ti tiang zong kha mah le sang ṭuanvo kha pastor nih kan ti khawh lomi tiang khan nan zoh nan zoh hna lai i herh ah khan kanmah sinah khan thawng thanh ding kha ṭuanvo a um nan theih bantukin kha zong kha van lak chih tiang zong kha i zuam chin hna usih timi kha chim ka van duh. Kan fapa Biak Cung Nung Amarillo hi pat khat paoh Pathian nih hin a min thang hi a kan sersiam lengmang i a kan cawisan lengmang kan fale pat pat tete ti hin na chang i hi cun kan duai ko cang rua lai kan van ti tu hi Biak Cung Nung Indianapolis ah hlatun ah khan a kal. Kadang kadang ah concert tuah an sawm a kal thlacam piak hna usih. Kan fale mah le talent cio te cawlcangh khawh le mah le talent cio te thudir kha biapi ngai. Biak Cung Nung kong he pehtlai in ka lawmhnak phat cu si di cun ziah ka duah bawlung na chuih pah lo bawlung na bengh pah lo hawi mino hna lakah na hi nuam tein tan tuah na cawlcangh pah ka ti. Ah saya hi cu ka challenge si lo. Ka caan tam tuk a ka lak lai i bawlung ka chuih volleyball ka bengh si khan cun ka tuah hngami rian kha ka tlamtlinh lai lo. A lakan ka tha ba lai, a lakan ka caan a dih lai i si kho lo a ka ti. Ai a hmaan tuk ṭung ka ti. Na zan ah degree lak tikah khi si a sang deuhmi level te kha hmuh tikah hin kaa lawm khun. Hi cute cu Khrihfabu ah kaa lawmhnak le thil sining van chim ta ka van duh. Nihin thawngṭha chim ning i kaa timhmi hi caang khat te lawng kha a si. Phungthluk bia a ngan dal 14nak caang riatnak te kha a si. Mah caang riatnak te lawng kha ka chim lai. Zeicahdah mifim cu a fim? Zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh caah a fim. Zeicahdah mifim cu a fim? Zeidah ka tuah awk a si? Zeidah ka tuah lai ti kha ṭha tein a hngalh caah a fim. Zeicahdah mihrut cu a hruh? Ka hngalh tiah amah le amah aa ruah caah a hrut. Zeicahdah mihrut cu a hruh? Amah le amah kha ka hngalh, ka fim, ka thiam tiah aa ruah caah khan a hrut. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuah pek ko seh. Vawlei cung um sermi thil vialte hna hi anmah tein a nung khomi an um lo. A sertu Pathian thawng tein an nung dih. Minung zong hi amah thawng lawng in kan nung. Pathian nih a kan umpi cun tlamtling lomi um lai lo. Sihmanhsehlaw kan sin Pathian um lo cun hmai ah kan kal kho lai lo. Maw kan Pathian kan umpi ko, kan Khrihfabu hi kan umpi zungzal ko. Pathian tel lo cun. Mithiap timi hman khi kanmah tein a nung khomi kan si lo. Bawipa kan Pathian kan ton laimi caan chungah kan Khrihfabu hi nangmah nih lam na hruai. Pathian nih a kan umpi cun tlamtling lomi um lai lo. Sihmanhsehlaw kan sin Pathian um lo cun hmai ah kan kal kho lai lo. Maw kan Pathian kan umpi ko, kan Khrihfabu hi kan umpi zungzal ko. Pathian umnak hmun ahcun zeizong te aa rem. Hnahnawhnak le buaibainak a um bal lo. Nangmah umpinak hi kan hngal zungzal nakhnga, kan cawnpiak law na lawmhmi kan hngalh nakhnga. Pathian nih a kan umpi cun tlamtling lomi um lai lo. Sihmanhsehlaw kan sin Pathian um lo cun hmai ah kan kal kho lai lo. Maw kan Pathian kan umpi ko, kan Khrihfabu hi kan umpi zungzal ko. Khoi ah kan rampiaktu kan fale cung lunglawmhnak tampi kan nei. E atu nai ka van chim bantukin kan fale Pathian nih thluachuah chin ko hna seh. Fimnak thiamnak lei zongah nai biak cung nung ka chim bangin tang degree hmumi hna pawl kan fale hi a sawhsawh in an si lo. Khi an hmuhmi te kha a sangmi tete kha tampi nih an kan vei ka min chim awkah ṭha lo i kan i lawm timi te kha van langhter ṭhan ka duh i zuam chin rih u. I nihin hi zei ruang ah dah mifim cu an fim i zei ruang ah dah mihrut cu an hruh timi phun hnih te lawng hi chim ka tim. Asinain khi A tawi a tawi cu a tawi tuk cu si lai lo, a hung sau pah men lai. Phungthluk bia dal 14 caang khat caang riatnak te kha si. I mifim hi zeicahdah an fim? Ti ahcun zeidah ka tuah lai ti kha an hngalh caah an fim tiah phungthluk bia nih kan hmuh kan hmuh tikah hi phungthluk bia hi a ṭialtu hi Solomon siangpahrang pa a si. Solomon siangpahrang pa a si i Solomon siangpahrang pa hi siangpahrang an van khat bak ah khan Pathian nih Solomon siangpahrang pakhat zeidah na duh kan pek lai tiah a hal ti si. Bawipa fimnak a hun hal tikah cu fimnak lawnglawng si loin rumnak ngeihnak kha a chapchih tiah kan hmuh. Cucu Pathian lung a tongmi bialehnak biahalnak a si. Pathian lung a tongmi thil, Pathian lung a tongmi pumhnak, Pathian lung a tongmi thlacamnak, Pathian lung a tongmi rianṭuannak timi he khin aa lo fimnak kan timi hi. Mah cu Solomon Pathian zong nih a duhmi cu fimnak hal hi si. Pakhatnak bik kan chiah dingmi cu fimnak, thiamnak, hngalhnak, theihnak hi Pathian nih hin a duhmi a si. Ka phan ngaimi phat cu fimnak thim hmaisa loin phaisa rumnak ngeihnak tangka kha tam deuh in kan tuak sual hnga maw? Fimnak kan kawl pah zong ah hin zeitindah kan ram a dam lai, zeitindah kan society a dam lai, zeitindah kan Khrihfu a dam lai, zeitindah kan kan miphun caah ka ṭhathnem lai ti nakin Fimnak kan kawl tikah cu ka fimnak nih cun tangka zat a hmuh khawh lai i timinai kan tuak a si si ahcun Pathian lung a tong lai lo. Pathian lung a kheng lai lo. Cu tikah tlamtlinnak kan hmu lai lo i thil lianngan zong kan tuah kho lai lo timi hi a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun Pathian zong nih a duhmi cu fimnak kha a si. Solomon siangpahrang pa nih a hal bak ve, a pek le a pek lawng si loin rumnak a chap chih rihmi fimnak timi hi Bible nih fimnak a kan cawnpiakmi tam lengluang a um i cu lakah mifim mifim rianṭuan ning le cawlcangh ning timi hi a tampi lakah tlawmpal te ka van langhter lai. Zarh fatin kan i pumhnak ah hin zarh fatin te kan i pum i a cheukhat caah cun zeihmanh khi si lo. Tuzarh kan i pum a dih, hmaizarh kan i pum a dih, kan i pum a dih. Sihmanhsehlaw a fimmi caah cucaah cun pum hi an huam lonak cu nan ca kan ca zeihmanh a ṭhahnem lo. Cucu fimnak a ngei lomi hna uico lo kal bantukin an kal tiah an kan ti tawn i fimnak tuaktannak a tlam a tling lomi hna nih tuahsernak cungah kan rak lut caah khan a ṭhahnem lo kha si. Cucaah cun fimmi hna nih an cawlcangh ning cun zarh fatin te an i pum ko. An i pum tikah zeidah ka caah a ṭhahnemmi si timi hi an hmuh khawh. Cucu nihin nan chimmi hi thaizing ka nunnak ah kiptu ka nunnak ah zeidah ka va lak lai i ka va nunpi lai i ka ṭhathnem lai timi hi mifim nih cun an hmuh khawh. Biakinn ah zeidah ka tuah awk a si? Mifim nih zei ruang dah an fim? Zeidah ka tuah awk a si ti kha an hngalh. Cucaah cun biakinn ah hin zeidah ka tuah awk a si ti kha fiang tein an hngalh caah an i pumhnak hi sullam a nei a ti. I cucaah cun biakinn kan rat cio cio zongah a fim sasai lomi le khuatuak sasai lomi le tuaktan a ngei sasai lomi hna biakinn phanh le a fimmi hna tuaktanmi hna zeidah ka tuah awk a si ti a hngalmi hna biakinn phanh kha aa lo lo. Cucaah cun nihin ni ah hin mifim mi hna nih zeidah zeiruang an fim an fimnak cu zeidah ka tuah awk a si biakinn chungah zeidah ka tuah awk a si ti kha an hngalh caah a si timi hi ni ni ah hin ṭinpi hna usih ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah nifatin nitinte caan an hmannak ah khin an nunnak ca i a ṭhahnemmi zeidah ka tuah zeidah ka tuah lai timi ṭha tein ruat sitset tein nikhat an hmanmi hi biapi tein an hman ti. Zingka kan tho i zan ah kan ih lai hin kan nu nih tawnmi cu thaizing zan ah kan ih lai hin kan nu nih zeidah kan tuah lai tiah a ka hal. Tuni zeidah kan tuah lai timi a ka hal. Cuah thlacam kan kal lai, cuah thlacam kan cu kan kal lai timi ka plan kan suai. Kan suaimi lakah kan tlolhmi zan zongah kan i ceihmi cu thawng hlei te susi kal kha sau lak te kan tlolhmi nizan tiang ah kan tlolh rih. Caan kan i manh lo mu. Cuti cun plan kan suai kan suai kan suai lengmang kan tlolhmi te um kan tlolh khi kan tuahmi te um manh lo ding kha kan khi a ṭhahnem dingmi kha a ka kawlpi. I nitin te kan nunnak an nunnak ah khan zeidah ka tuah lai ti kha fiang tein an hngalh timi kha hi mifim hna i an fimnak cu tiah mati ka van chim tikah fimmi kan lo pa kan mah chung i chim duhnak si lo mu. I cucaah cun nitin te kan nunnak kan zeidah a ṭhahnem lai, zei thil ṭha dah ka tuah lai ti kha an hngalh ti. Ṭhathnemmi zeidah ka tuah lai or midang caah ṭhahnemmi zeidah ka tuah khawh lai, tuni zeidah ka tuah lai timi hi ṭha tein lungfim tein tuaktan bu in ni le caan an hman ti. Cu zei ruang dah mifim nan fim? Nitin te an nunnak caan hman hi an thiam. Phaisa kawl lawng zong si lo, thil ṭha tuah zong si, Pathian he pehtlaih zong a si. Cu caan hman zeidah ka tuah lai ti an hman thiam caah khan si. Kan fale caah tlawmpal siangngakchia nih tuni zeidah tuni ca ka cawnmi hi zeidah kaa miak, zeidah an kan chimhmi chungah ka nunnak ka hman khawh lai, apply ka tuah khawh lai timi hi nitin te kan cawnmi fimnak hi a lakin luat an tlauter lo. An lak, an i nunpi, an nunter, an kheuhter i ti cun theitlai an tlaiter. Cu ruangah mifim an si. Kan fale an fim ca an thiam, an hngalh. I Ca kan cawn lawnglawng, ca kan cawnnak ah kan thut kan dirnak ah zeidah ka tuah lai? Ca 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 ah tangriat a simi nih ka tangriat ca hi ka thiam dih maw thiam dih lo. Tangriat cawngmi chungah hin ka cin hi tangriat dirhmun ka dir maw timi zong ṭha tein an i tuak i an thiam hngami ca kha dihlak tein an thiam i cu mifim tiah an tim hna chungah aa telmi an si. Cun kan fale zong siang nan kainak ah va kal le va lek lok sawsawh he kin tin ka tin ti sawsawh tiang si loin nifatin te atu ahcun nai pakhat lecture pekmi khan tangka tampi phalh si cu. Crusade in kan sawm tikah nazi nikhat ah nai pahnih pathum hrawnghrang lawng khi kan cawnpiak hna. Cu ahcun thongkhat thonghnih te hna laksawng kan pek ko. Zei ruangah man ngei tuk in kan chim ve hna cu. An ca man ngei tuk cu nikhat crusade cawnpiaknak kan ngeimi hna dakaw zungzal an nunnak ding caah sullam a ngei cu. Cucu caan hman an thiam i zeidah kan tuah timi kha an lak thiam caah khan dakaw man tampi si ve cu. Cu ve bantuk cun siangchia pawl nih nai phat chung i nan class kha sullam ngei tein an hman thiam, an hman, an i nunter, an i nunpi timi kha mifim mi hna siangngakchia an nunning a si. Nu le pa hna zong ni ah hin zeitindah caan kan hman lai biapi ngai. Mirang holh thiam lo ruangah ningzah awk pa hmam lo vawlei cungah Mirang holh thiammi lawng te an si lo. Mirang holh thiam lo mi mifim tam tuk UN me tian kai ti hna ma lo holh leh piak mi mifim tam tuk an um cu. I Mirang holh kan thiam lo ruang nu le pa hna eh kan i zei mi kan sir ti pungsan in khuaruat hlah u. A rak si lo nan fim tuk. Thil lian ngan nan tuah khawh tuk. Thil biapi pa nan tuah khawh tuk. Mirang holh thiam le a mawng phutphat nak in cun nanmah kha nan fim deuh cu salo maw? Holh thiam ngai ko na ten kan hawipa e thong a tla cu. Hawipa thong a tla i Imphal ah khan thong a tla i bawmh ding ah ka va kal le sini kan hlan i mah cun pastor pa nih a ka bawmh i a ka timi cu mah na hawipa hi holh rak thiam hlah sehlaw a luat deuh hnga. A holh thiammi nih a hloh ko a ti. Zeiruang cun palak pawl kha va tlerh hna he ti hna thong a tla i ti cun chim duhmi cu silo silo holh lennak nak in cun fimmi te si kha a ṭha. I Mirang holh an thiam lo zongah nan tha chia hlah u. Cun catang ka ngei lo tiah nan tha chia hlah u. Zeidah ka tuah awk a si ti hngalh kha biapi. Nin taisan rian nan ṭuan tikah nifatin nan fale nan um tikah zeidah ka tuah awk si timi nan theih i cute cu nan tuah i Pathian lung a khengmi va si kha a biapi tukmi cu a si. Cun nu le pa hna zong nan tuah awk a simi thil kha fiang tein nan hngalh khawh kha a biapi timi te kha tawinak in van chim ka duh. I a dot hnihnak ka van kal u si law cucu mihrut rianṭuan ning le cawlcangh ning ti si. Bible caah cun zei ruang ah dah mihrut cu an hruh ti cun ka hngalh tiah aa ruah ruang ah khan a hrut. Ka thiam tiah aa ruah ruangah a hrut. Keimah cu mi mi cu ka si tiah aa ruah ruangah a hrut ti si. YouTube ah hla ka sa. Hi kan nu ka phuahnak hla ka sa cu mu. Sa YouTube ka van thlah i Mah le khansa chet cio ve ah sinak si ko seh tiah ka ti ka thlah. Ah mi tam taktak nih sayapa siapek no ṭha tuk an ka ti. Ah no ṭha ngai e no ṭha tuk an ka ti. Ah kan naunu phat nih sayapa no ṭha tuk an in timi kha maw i zumh lai ci a ka ti. Tha chia ngai te. Eni nih hin ka pa no ṭha tuk te vaiba nih an in ti lengmang mi timi kha i zumh hlah law ka ti. Khua ka ruat i mas ko maw ṭha lo hnga ti ko hei ruat. Kan sining te kha si ko. Mi forh va ngai len hlah u. Mi nih thangṭhat kha a duhmi hna pawl he fim lomi kan si. A taktak ti ko lo cu ngakchia mihrut dawh kan si cu. Mah cu khat le khat i thangṭhat len khi kan i thangṭhat cu a ṭha. Sihmanhsehlaw i zumh hlah u. I zumh tuk hlah u. Mah ca cu keimah zong kha no ṭha tuk no ṭha tuk kan ti tikah kan nau nu phat nih sapa i zumh citcet lai ci ti ka lung a fiang ve kei zong mah khan a hman zumh lo ding si ka ti no ṭha tik zongah ke aw ka lawm ka ti ve sawsawh men ka zumh lo ko chiat ka theih ko ṭhat ka theih ko I cucaah cun mihrut cu zei ruangah dah an hruh ti ahcun ka hngalh tiah an ruat, ka fim tiah an ruat, kaw ṭha tiah an ruat sihmanhsehlaw an hruh le an fim cu an sining te kha si ko, a lang ko ti duhnak kha si. Mah cun mi nih thangṭhat a duh tuk mi hna pawl, mi nih ka thangṭhat hna seh ti thinlung a tonghnahmi pawl, khi ruahnak a ngeimi pawl, mi thangṭhat pawl kha a duhmi hna pawl i ralring hna usih. Ṭha lo, hmaan lomi si, kan rak fim lo bia tu a si. Mi nih thangṭhat len a hau lo, thangṭhat lo len zong a hau lo. Cucaah cun Phungchim tahchunhnak ca Kawl nih an ṭialmi ka si. Tahchunhnak ca te ah phat an ṭialmi phat cu mah nih ka nunnak tampi a ka remh ve. Pastor, pastor pa nih pulpit in a member pawl kha Bible a hal tawn hna, bia tampi a hal tawn hna i an theih lo tikah mah te hna theih lo cu a si den a si lo. Na hngal lo tuk, hiti ning si zeitin ah vancung khua na kai khawh lai ti khan a ti tawn hna ti. Mah tikah voikhat cu Khrihfa upa pakhat nih pakhat khawlei a kai lio mino upa ti si mino upa khawlei a kai lio mi pa te nih pastor pa bia na kan hal lengmang ve caah kan hal ve lai pumhnak asinain na kan hal lengmang caah kan in hal ve lai tiah a ti i cu ahcun kha mino pa te nih bia a halmi cu Abraham i a nupi a pahnihnak kha hodah si tiah a hal an ti. Ruahlo piin pastor pa nih khan a thei ti lo. A philh ve rua. A theih lo tikah mah tikah a timi cu cu tikah pastor pa nih a theih ve lo tikah cucu cucu hmat cu maw na hngalh lo pastor si awk ah naa tlak lo tiah a toi khan a hon ti tikah a ngaihchia ngaingai pastor pa cu a ngaihchia tiah a ti ti si. Cu chim duhmi cu ka hngalh, ka thiam tiah he tiah hruaitu kan si zongah cun Khrihfa upa kan si zongah mino hruaitu kan si zongah khi a thei a hngal bantukin i ruah ding kan si lo. Pastor zong kan si ah cio zong maw kan thei dih ti pungsan in i ruah ding kan si lo. Bia kan hal ve mi kan thei ve thei lo. Anmah tluk nanmah tluk kan si ko timi kha Chim duhmi cu a mi zeihmanh zong khi ka thiam ka hngal te i ruat hlah u sih. Mah i ruah hrimhrim kha mihrut tinak kha a si ko ti kha an chim duhmi cu si. I mihrut cu zei ruang dah an hruh? Ka hngalh, ka thiam tiah ka hngalh tiah aa ruah caah a si an timi. Nangmah cu mihngal na si, nangmah cu mifim na si, nangmah cu aw ṭha na si, nangmah cu muidawh na si ti vun porh a duhmi kha mihrut an si caah a si ti si. Chim duhnak cu mu. Mah cun mah kha ruahnak kha kan hlawt si ahcun kan ram a dam. Bible nih a kan cawnpiakmi miphun a dam, Khrihfabu a dam, mi nunnak pumpak kan lap zong hi a dam tiah a ti. Zeiruang dah an hruh ti ahcun ca an cawngmi siangngakchia pawl an si si ahcun ca kha an cawng sawhsawh. Zeitindah ca hi ka cawn awk a si hi ka thiam awk a si ti kha an tuak kho lo, an hngal lo, a ruah zia, a ruah awk an hngal lo. An ti. Kan fale siang nan kainak thaizing nan kai tikah ṭha tein nifatin te nan siang kainak class kha hman zia nan thiam hau. Zeidah ka tuah awk a si, zeidah ka hngalh awk a si timi kha nan thlian a hau. Mah cun zeihmanh tuaktan loin khitin va kai sawsawh kha si lo. A pahnihnak ah zeiruang ah dah an hruh ti ahcun biakinn an rat tikah an ra sawsawh. Cawnpiak a ṭhahnem in ka hman lai tiah zarh fatin pumhnak i caan an rak phakmi kha a ruah awk an hngal lo. E, na pum in na fel tuk e, na fim tuk e, vancung khua na kai lai tiah for lawnglawng an duh caah an hrut tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. U le nau hna lungfim tein nun kan hau. A pathumnak ah nifatin kan nunnak ah nifatin kan nunnak ah nuamhnak ah biapi ngai biapi tein kan ruat. I nuam kan duh, i lawm kan duh, eh chettiah kan duh. Sihmanhsehlaw kan nunnak nih a rak herhmi taktak cu kan tuah hngami chungah suffering tuar innak i vin kha hau. Taisan rian nan tuan i nan har deuh deuh ve ko cu sihmanhsehlaw tangka dawh nan hmuh deuh ve cu. Khi ka hmun ah kan re thei taisan rian tuan cu nan ti ko na bu in nan in hek nan in hek nan in hek in te hna pay off nan tuah khawh cu zeitluk in dah a miak. Mu. Cucaah cun rian a harmi chungah kan fale zong hi luh nan duh lo si si ahcun na hruh kan bia, bia, Bible nih chim ca maw kan hruh man cu kan liam te kan co te ko lai. Cun pakhat van langhter ka duh rihmi cu Aa Cung Cung nih bawlung a chui rak ak ṭin i ka pa zeiruang na si hnga kei ka law dor tuk ai ti. Ani a va tli kho lo hawi nih an en tik hin a va tlu ngal lengmang ah tha kha um lo cu mu tha um lo eh zeitin ka si hnga zeidah ka ei ah chan hnga a ka ti. Ka fa na ei len zong an si kho lai lo. Keimah zong ka si ve. Ka tlan ka no lio te ai hin karate ka cawng i zerh hnih ka cawng i ka ngal an ka chuih i ni hnih a ka kuah. Culawng siloin ka ban hi zoh tu hi a si kho hrim lo mi si. Mi tei ding cun sihmanhsehlaw pahnih pathum cu ka tei lai na tein khi awngminnak mipi pa cun ka chuak kho lai lo timi ka thei i ka ngol bak. Zerh hnih ka cawn ah ka ngol. Iza cun ka talent si lo. Pathian nih a ka pekmi si lo. Mah karate ka cawnnak vialte ka ka tha ka kal ah ka tha zong a dih, ka caan zong a dih. Ka sining ka tuah hngami vialte kha mah nakin cun hla tu phuah ning ka ti. Hla tu ka phuah tikah minthang phat ka chuak ko ve ka ti. So lo ma? Minthang ko lo mei? Porhlaw si lo maw? Ka chim duhmi nan fiang lai kan fale pawl maw? Cucaah cun thil lian ngan tuah khawh dah ding caah hin zei hi dah ka talent si timi theih loin ha chat a zei paoh kha kan va tuah lengmang bawlung chihnak kha mah cu ka fapa bawlung hi cu nuamhnak te lawng va chih ko ka thawn ko na ka goal khawh na hnga timi hi va zuam duh hlah na tha ba. Na caan zong a dih. Cacawnnak nang cu cacawng, ca thiam, music tuah he catiah Pathian lei tu in i zuam law the great man an a chuak ko lai tiah ka ti i bawlung chuih cun cawm cu ka tim ve pek lo a ka ti. Fale nau na ṭha ten ruat u. Kan talent a si lomi a nuammi na tuah cun na caan a paam tuk. Na fim hnga zat na fim kho ti ai lo, hawi na phanh hnga zat mi lianngan sinak ding caah khan i khan aan dot. Aan dot. Na zuam len zong na ti kho lai lo. Sihmanhsehlaw khi phannak ding caah khin Pathian nih aan pekmi talent te kha na hman i Pathian nih aan hman duhnak hmun te ah na nunnak na hman si ahcun mi lianngan ah naa chuah te ko lai. Cucu Pathian lungthin khen si. Pathian duhnak khen a si. Nini ah kan i pumh tik zongah Pathian duhnak kan kheng maw kheng lo biapi si. Kan nunnak nih Pathian duhnak a kheng maw kheng lo, a tong maw tong lo, Pathian lung a tong maw tong lo timi kha check lengmang kan hau. I Pathian lung a tongmi pawl nunnak zong kha ka van ṭial na tein ka chim duh lai lo. I pahnih te lawng ka chim lai. Noah. Noah cu lawng sernak ding caah situation pakhat mat khi a si kho lomi si. Ti lian a chuak lai e ti zongah zumh awk zong a har ngaimi si. Sihmanhsehlaw Pathian mi si nih Noah lawng ser law tilian a chuak lai cu luatnak ding caah saram a nu pakhat a pa pakhat cu kha bang ti vialte tuah dih a ti. Mah tining te cun a tuah tikah Pathian lung a tong i Noah cu miphunpi an chungkhar kha luatnak a hmu. I a sau lai caah nan theih. Abraham zong si ko, David zong si ko. David cu a pa nih u le nau lakah hme bik te si tikah nang kha nang tu va cawng ko a ti. Sihmanhsehlaw u le nau cu pum dawt thatha si tikah inn ah chiah hna i khan rawl ei u ding u khan nuam tein inn ah khan thatha te khan ti. Sihmanhsehlaw David cu tu cawng tu ah chiah men. Siangkai tu silan tu cawng tu chiah men. Sihmanhsehlaw David nih Pathian lungtong tein a nunnak kha zeidah ka tuah lai ti kha hngal bu tein a nunnak a hman tikah sullam ngei tein a hman tikah David cu tucawng dirhmun in the great man a lian a nganmi siangpahrang bak ah Pathian lungtong tein a nunnak a hman ruangah chim ka duhmi cu kan nunnak ah biapi mi cu tampi tuah lengmang tuah lengmang i zuam lengmang ah khan si lo. A biapi mi cu a ṭhathnemnak a chuahpimi zeidah ka tuah lai ni hin ah timi kan tuahmi kha sullam ngei tein ṭanphu ngei tein tuah le chuah kha biapi. Cucaah cun Pathian lung a tongmi pumhnak, Pathian lung a tongmi Pathian rianṭuannak, Pathian lung a tongmi Tyson rianṭuannak, Pathian lung a tongmi cawlcanghnak kha kan kawl i zeidah Pathian nih Pathian nih Solomon kha zeidah kan pek lai ti tikah fimnak ka hal seh tiah fimnak kha a ti piak bantukin fimnak tiah a hal i rumnak zong a chap bantukin Pathian nih zeidah tuah seh ti a ka duh timi nitinte nitinte a nazi time by time kan ti lai cu mu nitinte a nazi tem zong kha hman zia zeidah ka tuah lai ti hngalh kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucu nihin ni an i ṭinpi u sih. Hmaizarh zongah zeidah thawngṭha ka chimmi hi an chim hi ka lak thiam lai i ka caah sullam ngei in a nun ka nunter lai i ṭhathnem lai timi hman zia kan thiam nakhnga i zuam hna u sih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.